que vino a tirarse de este puente. Tirarme me dio vergüenza. Yo soy la mujer que no grita porque también me da vergüenza gritar. Yo no sé gritar. Yo no sé armar escándalos. Yo no sé coger a nadie por el cuello. Yo no sé vestirme con colores chillones. Yo soy una mujer acostumbrada a decir permiso, por favor, espero que se mejore, llámeme sin pena si continúa con ese dolor. Yo soy una mujer honrada, soy oncóloga, yo he salvado a mucha gente. Yo soy la mujer que ahora no va a la playa si no tiene un carro a su disposición. Con un poco de dinero pude alejarme de los gritos de ustedes, de los bailes de ustedes, de las guaguas de ustedes, de los lugares escandalosos que visitan ustedes, de los centros donde los atienden tan mal, como si fueran perros, como si no valieran nada a todos ustedes. Pero yo soy la mujer que ni con todo el oro del mundo he podido quitarme los cabellos de mis pies. Me paso piedras pobres, esfoliante, me los afeito, me los arranco con una cuchilla de afeitar, pero los callos otra vez me salen. A veces me duele la espalda, porque además yo soy la mujer que un día trabajó mucho. Yo soy la mujer que ahora tiene debajo de la base de la Warner Bros. Una mancha de sol. Yo soy la mujer que ha tenido que subir a los camiones por la rueda y trepando. Yo soy la mujer que a veces ha estado parada frente al fogón, rezándole no sé quién para que aparezca algo de comer. Yo soy la mujer que ha sobrevivido planchando. Yo soy la mujer que cuando la cosa está dura, he tenido que limpiar toda una casa por $3. Pero yo soy la mujer que ha sabido que a pesar de todo eso, no debía parar de estudiar. Yo soy la mujer que abrió los libros cuando en su estómago lo único que había era un vaso de agua con azúcar y una croqueta. Y así, con hambre, me quemé las pestañas y aprendí cómo funciona el cuerpo. Yo soy la mujer que ha pasado noches enteras en un laboratorio. Yo soy la mujer que se ha inyectado vacunas para intentar detener unas miserables células invasivas. Yo soy la misma mujer que intenta detener los cuerpos de ustedes esas mismas células invasivas. Yo soy la mujer que salta de alegría cuando un paciente responde bien a la quimioterapia. Yo soy la mujer que le ha dicho a su hija que no se enferme, porque cuando no hay dinero para juguitos de cajita, no es el mejor momento para enfermarse. Yo soy la mujer que un día quiso irse en una balsa. Yo soy la mujer que ahora usa a Paris de Givenchy. Y cuando en la boutique no lo hay, entonces compro Elizabeth Arden. Yo soy la mujer que ahora usa lindos anillos de oro. Yo soy la mujer que sabe que su esposo a veces quiere revolcarse con una mujer más alegre, más joven y que recuerda menos cosas amargas. Yo soy la mujer que a veces ha querido cortar todos y cada uno de los bienes adquiridos en el matrimonio con una tijera. Yo soy la mujer que no se divorcia porque no tiene otro lugar donde vivir. Yo soy la mujer que nunca dijo ¡me jode! Es la primera vez que digo cojones. Yo soy la mujer que he hecho todo lo que he podido por gente que ni siquiera conozco. Yo soy la mujer que un día fui la hija de un borracho. Yo soy la mujer que una vez le dijo que a vos un viejo en una parada, mientras todos ustedes se quedaron mirándome sin cargar al viejo como si el viejo fuera mío. Yo soy la mujer que intenté encerrar a mi hijita en una cajita de cristal. Y le pagué clases de inglés, y centros deportivos, y clases de ballet, y emulsión de scotch, y vitaminas de afuera, y ropa bonita y a la moda, y maestros que no costaban, pero que sí costaban, y un curso de alemán, y escuelas gratuitas, que no eran gratuitas. Y le compró un laptop, y un celular, y una cuenta de internet, para pagarle todo eso a mi hija, y a una mujer pequeña, un día se hacía por mi hija cualquier cosa. Yo no quería que mi hija aprendiera a mudar esos celos, ni malas palabras. Y la dije de los gritos, la malnutrición, los catarros constantes, los robos, los tumultos, las miserias, el reggaetón, la marginalidad de todos ustedes. Precisamente porque una vez yo estuve dentro de ustedes, yo soy madre coraje en el trópico. Yo soy la madre orgullosa que ahora no encuentra a su niñosita y a todo el que le pasa por delante le pregunta, ¿tú no has visto un pajarito muy negrito y que es hijito mío? Yo soy el punto cubano. Yo soy la lágrima negra. Yo soy la mujer. La mano que alguien bajó cuando pedí la palabra. Yo solo quería decir algo sobre el hambre. Yo solo quería decir que el hambre deja sin mielina los nervios del cuerpo.
la medida no se transmiten los impulsos. Yo solo quería decir que el hambre mata los impulsos. Y no sentimos, no sabemos si es frío o caliente, si es superficial o si el golpe es cada vez más profundo, si este dolor que no siento ahora será cada vez más profundo. En fin, yo no fui capaz de hacer nada por ustedes. Ustedes no pueden hacer nada por ustedes. Por favor, hagan lo que sea, pero no pasen hambre. Y me alejé con mi hijita bien escondidita debajo de mi saya y mi devoción pequeño burguesa. Pero tú, muchacha, lograste acercarte a mi hija con tus apuestas, con tus bailes callejeros, con tu alma de chiquilla de caída de perra. Lo siento, pero yo soy la mujer que hoy quiere ojo por ojo y diente por diente. Lo siento, pero yo no sé gritar, yo no sé armar escándalos. Me fue creciendo por dentro una especie de rabia, no sé, algo pasó, me endurecí. Y lo peor es que ya nada me duele. Habana.